Liton nai. Ha? Tama songsar. Misi bahan chana yak sui thangkha. Misi bahan chana yak sui thangkha. Patini swkal bwsai se sai sibo hwnkhe. Bwsai bwsa borok. Khap khap abo khap khap khe tongmani. Abo hai khe saklom wakhakjakmani siri khoiya diba? Iya, sini kamu. Ang din saklom wakhakjakma to siri khogwi tongsi. Sorry, bahai kaham dang. Tak do, tata kisa hama hai wngkha. Ang mane kun saimiya do, jengna swkang kai khe pokhor himu ta, ka bwkha mima lang thango tei saimiya, tei kun phan saimiya. Amtwi wngkha ta. Eko ka hama hai khe, hama hai khe kai go, tei bwsai bwsai maya, tei mai mui se maya, tei mai chana mi sakri khe ta, imo ting thango ta. O je jephru nono bo mane kolobo na naiphuru hwnkhe nini bwsak bomo hai wng aphuru? Mane anai hai thango bokhorok ri himo tei bokhorok phai se thango bino. Tei kokuk thang isa kwrwi hai thango tang imo ting thango ta. Bwkha mil malang hai thang ta. Hwnkhe olo tei nwng saimaya? Tei kon saimaya. Tei sija hai khe saiman ta bui bui phung tei kon nwng ang tei sing tong le. Nwng ang tei sibili sata no. Kaphra o ang sata. Sakma sai simaya hwnkhe ba. Tabuk khe nwng bobo hai nini bwsakrok kaham, mane soi soi mane kaham hai khe ma tong na, kunu ekta bwkha buko nini bwsako hamyarok tongo, omo hai bomo hai uansuk, mane bomo hai ma tong nini. Ang tar se sori ham khe kaham hai ma tong ta ang. Tei se ano sapu bwsai khe ang mental hwnwi. Khe bana mental problem phunuk ta doctor tei hai ta jaga. Ang mental da mental ya ano saimano bwle ang kobor da kobor ya. He de ba. Sidai Mohanpur bai khopjak Obichoron amchaini Mohan Choron Kwpra kamio Nondorani Debbarmano swkal hwnwi butharmani patimung to bwswk jora twi uanamasingcha norok o mangpili to koktwma channel rogo kasuk phaimani nukha na. Koktwma thumnairok jephuru Mohan Choron Kwpra kamio kaham hamya cherwi naina thangmani pore hwnkhe Nondorani Debbarmano je borokno swkal khaio hwnwi butharmani ba majra rwmani o borok koktwma thumnairokni bwskango phaikha. Nugwi mankha norok o mangpili o je Nondorani Debbarmano je swkal hwnwi majra bermani o sak hamya wngnai bwrwi koktwmarokni bwskango phaiwi tamo sakha. Khwnai naidi norok o mangpili video ni screen o. Aswk chukya hwnkha ba, orono haio chwrai wngya swkang, oro delivery wng thangsi no hwnwi kha. Obo se tabuk bo ano khaio hwnkhe.